Hama turpo kapistel di pesta parjolo perningotan di hasaur niton di Purbadia tarsudat di sada Musa opat mamuk kami ayat 17 sahat rodi 26 songonoma didok disi dungi sapur masikai doh jolmana jadi gab-gabian maibana jala di tubuhan masih hanok dungi dipuka masada sosor ibahin ma guarni sosori hanok mangihuton guarni anak nai alai anggos silamek dua dojol mana dibuat guarni sada si ada guarni napaduaun si jila ia guarni anggina si jubal ibanado opuni sude akasi piltik hasapi dot sordam dungi dinas silamek ma tujol mana na duai si ada dok si jila bagi hamu maswaraku hamu ale jol mana silamek pinggol hamu ma torstakon sana bunokku do sada bawa alani bugaki jala sada doli-doli alani bosarhon dungi sapur masih ada musai dohot jol manai jadi tubuhon ma anak sada di bahan magwarna siset ainunga diselukot debata tuau sada tubuh na asing sikat ni si Abel nabi nunu ni si Kain ninna imasatna mertua doakan atau mangyun hatan debata jalana upeopsa amen.
tidak ko maha porsyatay songon na hina tidak ko nidungat ta saha porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok a porsya di bata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangi dotano a porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sadai imana tubuhan si Maria na gebagabian siator di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguman selatus namati tarpajal doi bana di haup inar silang na tua tu bonotoru dung ditanom na mula mangulu dari petulu na manaik surgo la untuk tusiamun di bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani isi mai bana pemula suguk tanah on mangumi halak na mangulu dot namate aporsia di tondi porbadia jaladong sadauria nabaria kuria aku penhalak Kristen akan nabadia do esani dosa do diatain na mandok mulak mangulus sugut dain halak nang mate do dengaluan nasora sudah amin.
Viva, viva, viva,
Salam. Hamuna donga saha porsiao di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus adorang sujinahon dolan ni tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasat hami hata horas-horas dihita saluhutna doho tudongan na oddo perap marsawar di parmingguon di HKBP Yogyakartaon upasahat hami mata di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus horas madihita saluhutna udutusi tabigi maodolan ni tikting ni huriatta sadarion jalabui tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi tikting di WA grup doho di kategorial tikting na maragam na parjulo goar lapatan dohot topik Minggu 24 Mei 2026 goar ni Minggu Pentakosta parjulo pesta parjulo parningotan ari hasasaor ni todi parbadia topik ragam do para sinirohaon di bagasan sada todi napaduahon pakubasion di parminggota di pukul siaon parjamita ima amang pendeta REM Sitorus parageda amang sintua Jesi Galingging pajahatikting sintua Dorta MS Boru Siagian parhobas di sude manang sude nama kubasi di mingguta di bagasan manugoton boy matajaha sikop di papan pengumuman napatuluhon pertanyaan wilayah di bagasan mingguon naparjolo hari Selasa 26 Mei 2020 onom di wilayah tengah pukul 10 lalu di bagas ni keluarga amang TI Hutajulu inang NR Boru Sihaan napaduahon hari Selasa pukul 10 lalu di wilayah selatan di bagas ni keluarga amang BTH Sidaputar inang si Pahutar inang D Boru Sidauro napatuluhon ari Rabo tanggal 27 Mei 2026 pukul 10 lalu di wilayah utara di bagasan ni keluarga J Marbun inang Boru Nainggolan Papaton di hari Rabu pukul 10 sia di wilayah barat di warna di bagas ni keluarga P Rumah Pea inang D Boru Lumban Raja Asarya mahita maduhuti Hobartu wilayah tabi na papaton ulaw ni kategorial boy mamardalan dohot dengan napalimahon parmingguon pesta paduahon parningotan ni hasasaur ni to di perbadia di patupa do ari Senin 25 Mei 2026 pukul 10 sia asarya mahita madohoti pesta paduahoni dohot sude pungwan kor madohoti jala markor di parmingguoni paunopon malua siapa kakumion sadarion Minggu 24 Mei 2026 di parmingguon di onop 30 nunga dengan merdalan papituhon pandidion nabadia hari Minggu narot tanggal 31 Mei 2026 di patupa huriate do pandidion nabadia tidak danak di pangido asaro madaftarhon melalui situa wilayah manang langsung tu sekretariat gereja napawaluan parheheon ni ama seresot HKBP Yogyakarta nunga mulai mardalan sesuai dohot program pasiahon pembinaan guru sekolah minggu distrik Sapulalu Jabarteng di wilayah Tulu di patupa mai di hari Jumat 2002 di hari Jumat tanggal 20 Mei 2026 di Maringanan di HKBP Yogyakarta tatangnya koma asam dengan merdalan ulawani
Pasapuluhon pasahaton pujian sian seksi remaja. Sadario di Minggu 24 Mei 2026 seksi remaja pasahaton pujio di permingguon di pukul 6.30 doho di pukul sia laho penggalangan dana tu kunjungan gerejawi tu HKBP Yogyakarta tu HKBP Kartanegara Resort Semarang. 10 sadahon kunjungan gerejawi Manang Tapung ni Huria. Sadarion rap dodohet hita do ima punguan kor ama HKBP Sugabumi moleate ma di pasahat huriatta di haroro nasida di perminggota saitu hatta ma natoktong mangaramoti aka ulaon na mangihut sahat tu namulak pe tu inganan nasida na mangihut pilihan amplop di patupa di setiap manang di ganup minggu na palimahon na mangihut ulang tahun punguan inahanna na pada 20 tahun. Hobar tu perayaan ulang tahun ni punguan inahanna na pada 20 tahun di patu pada kebaktian Padang ima di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 maringanan di Bukit Alam Bandungan. Na mangihut penyuluhan bahaya rokok tu remaja HKBP Yogyakarta. Hari Minggu 7 Juni 2026 pukul 10 maringanan di Sekretariat Gereja Dung Sidung Parmingguon Remaja. Na mangihut parsagion paturehon taman di halaman ni Garejata Boy Merdalan Hobar tu wilayah Nabi. Na mangihut basar sadarion di patupa seksi perempuan do basar asarade mahita laho mangurupi na pinarade ni seksi perempuan. Na mangihut keris ni Huriatta keris BNI dohot BRI. Na mangihut haporluan tu pembangunan boy masikop tajaha di papan pengumuman. Na mangihut mese mangalului pangajari tu sekolah minggu dohot tu remaja multimedia song leader dohot tim multi dohot operator son pinangido tu ruas naukap rohana boy ma mendaftar tu sekretariat. Na mangihut mangalului parhobas manang tenaga volunteer tu seksi perempuan boy ma melapor nasida tu sekretaris ni Huriatta. Na mangihut pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot pardongan Saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun matu ruas. Na mangulupon Ari Hatutubu dohot na mardongan Saripe mamuka sian tanggal 24 saha tu tanggal 30 Mei 2026. Hatani debata tu akan marulang tahun alai gokma basa-basa ni debata manupak pakirimo ni tuhamu ragam ni halalas ni roha doho dami di bagasan hapor seaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinarguguan ni Toddi Porbadia Rom 15 ayat 10 tolu. Na mangihut ruas na marsahit di rumah sakit doh nagale do pe pamatang na di bagas nabe. Saya tumibu mamalum jalahi pas totong di pergugui doh di pasu tu hatta. Na mangihut bunga di langgatan. Bunga langgatan di perminggota sadarion ima sian keluarga amang hutagaol inang boru situmayang. Na mangihut Bibel si jahaon di mingguon dohot jadwal hari tahun di Huriatta di setiap permingguon boy mata jaha di papan pengumuman na parpudi parhepengon ni Huriatta mulai tanggal 15 sahat 20 Sada Mei 2026 tajahama di papan pengumuman. Songonima tikting ni Huriatta di bagasan saderion Tuhan nama masu. Amin.
Damai di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita saluhutna damang dainang nahina hulongan tinitip tanggar bain huru-huruan jolo sinukun marga sabinoto partuturan inna kana tua-tua jalaud depe hea au marminggu di gerejaun kalani pinatadahon madiri margoar mau padita rem sitorus alaido di bain tua-tuai asa au ngasing atau nasing ngolo sitorus nasing daong rem na ngolo sitorus nesonon aung ma remna ahado remon Rudolf Edward Mauliate sitorus idoma gabe rem sitorus ate ngolong marka sitorus soso tu ngaci rohana daung rem nada hola nao do nama rem ya dainang perdijabu boru damanik sadama dak dana bawa di bahasa-bahasa tuata dihami kala sono misdedo pe mudah-mudahan tamak tahun gak bisa simpi teh. Anggo manarita di betu dongan. Anggo padita resok tau ni toruk kuron. Ya nggak pasti manarita tahu kan. Merhubas nuaing di HKBP Sukabumi. Rohamu korama itu Sukabumi teh. Unggali di Sukabumi seni Jogja. Posma rohamu sirpison name doamu habis-habisan. Nalana nggak dua heli kamu tuh son nggak dua heli halakodak ya ropi hamuro tangong gope putu muna hui di Sukabumi. Jadi molo day nang pangitubu dia boru marpaung jale nang simatu aku boru purba alai simalungun kalau simalungun biasa bagi-bagi do purba silange manggo simatu aku boru rapami dohot rombongan sian kor ama HKBP Sukabumi laus marhitium ma pinasa matuhita saluhuna horas madita saluhuna hurian itu hata tata kasih majamita dihita imana dienet sian sada korin biddu 12 ayat tulus sahat rodi ayat 10 sada hujahama dihita tapai hutihut ma dibaheni hupa botohon ma tuhamu dang tarbain halak nama katai marhite-hite todini di batama murai Jesus jala holan marhite-hite todi perbadia do targoar Yesus Tuhan ragam do para sini rohaun alai sadado todi ragam do ulaun di huria alai sadado Tuhan ragam do hagogoon alai sadado di bata nama korhoca di bagasan sasudinai alailah manupak do di basa-basahon jala di pataridahon todii tu ganup ai tu nasadaan dilehod do marhite-hite todii hata habisuhon alai tu nasadaan hata perbinotoan marhiti-hiti todi nasasadai tuna asing musiha porsiaun di bagasan todi nasasadai tuna asing waso pamalupon di bagasan todi nasasadai tuna asing gogo patupahon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing nama nada ragam ni todi tuna asing muse
makatahon dihata naleban tuna asing pajojorhon par hataan alai saluhut nai dipatupa toddi nasasadai ai asing bedo disagihon tuganup lomoni rohana ido sahakna hurian itu hatta 5 ma'ari raya nasomal tarayahon iman Natal dungi hari hamamate dungi Paskah dungi hari hana naik dungi Pentakosta jala 2 Mei nasomal hari Minggu 5 Paskah dohot Pentakosta 3 Mei nama caibalga di HKBP 5 Natal Paskah dohot Pentakosta puasa ni dok mace belga ala ni belgana ikut 2 hari pesta honoton molo Natal ngata boto molo Paskah ngata boto puasa mace belgai ada lapatan di Pentakosta di hita sonari. Kenapa begitu besar HKBP merayakannya holan HKBP do dohot akka khobar jabuna anggodungan terpulau dang be kebaina dang hari libur sugut secara nasional holan hari libur kalender HKBP do suduk salah kamu mamereng dah ala kalender HKBP je bumi berek kamu marmera libur tahena mudum liling dungu HP hari kerja do karena pada Pentakosta lah baptisan pertama karena pada Pentakosta lah Rasul itu pertama sekali berani tampil berdiri jadi sehingga Pentakosta bukan hanya hari turunnya Roh Kudus tapi dikenal juga sebagai awal mula pemberitaan Injil manang boy madohonon hari ulang tahun gereja do molo hari Pentakosta alani di dok matu hita sudi selama ulang tahun madihita saluhuna ulang tahun gereja do dadang ulang tahun muna dah molo ulang tahun muna dong beson nih mana ngepi gahala kok kuetong nak kiningan nanti hidup bain pala 2 hari dirayahon HKBP hari Pentakosta karena apa? Mengingat pekabaran Injil dan mengingat gereja alani sutung lupa hamuro marsugo jam 7 mar minggu dah ndi alo juta do ita lupa sutung lupa ita sugo mar minggu jam 7 atar tulu ratus salak pengat cukup bete tadi pada ditanam enggak bu ibi kan unang pala sudi ruas ni huriau tulu ratus pero mar minggu sugut anggo punguan ora merkur hamu sugut ate para dia mukur muna sugut tahe punguna haro tay guardion para dia mukur muna sugut dang dope dang berkur hamu be dangol layete anggo ina priskila nga pasti pajupa nga naking do diri jennay di luar anggo hamu sugut berkur do kan nga pasti amang enak ate inangkan anggo nga pasti kurian itu hatta ahamana neng dohonon ni jamitao dihita di minggutta sadarion jika kita membaca Kisah Rasul 2 dan melihat bagaimana kuasa Roh Kudus memenuhi para murid ada 2 kesimpulan yang bisa kita ambil. Kesimpulan pertama adalah kehadiran Roh Kudus pasti akan memudahkan aduh bahasa Batak ini memudahkan teh so pamurahon ate indo pamurahon ikon pamurahon do ido huaso ni todi porbadia puasa kita katakan memudahkan karena begitu banyak orang yang hadir di Yerusalem tapi dengan kuasa Roh Kudus semua bisa memahami
dan mengerti. Kebetulan gudang perkursa dari onate. Dialah aka dirijen kurup ikon pamurah donang ipamaul-maul. Anggo direjek kutade pamaul-maul hon manang buhabi nain do salah sudah salah sian awal satu akhir asa boha asa songon na jagoi bana. Kan ido naing asa songon na jagoi ba dohono do sudah salah do suara miro ado inna buasa asa songon na jala ido na marlaku di Indonesia kan ido pe ilmu dah asa jago wawi ko paruaroku do asa jago atau ngawi ko paruaroku do paditaukan asa jago wawi ido pe ilmu ni Indonesia bain na molo kampanye pe songon ido pe DPR do hotakka len na asing. Tetapi kuasa Roh Kudus hari ini melalui Kisah Rasul 2 dikatakan harus memudahkan. Jika bisa dipermudah, mengapa dipersulit? Alai ilmu ni negeri kono haon asing dope. Jika bisa dipersulit, ngapain di? Kan dope, ilmu tadi. Buaba inoni ti. Mau lihat mahamunda tinggal di Jogjaon, merdela na udah budari satu Malioboro, songon da yes do. Sago do pemerintah ni Jogjaon ni naraku. Yes do hui julu ni gari jopi yes do hui dah. Do akalan asing mudah-mudahan mabui. Itiru akan asing karena bukan pekerjaan mudah Pak Yasoni. Itu pekerjaan yang cukup sulit. Alanima catatan pertama, kehadiran Roh Kudus adalah memudahkan. Ubaina sebagai orang Kristen kita tidak menolak perkembangan teknologi. Bahkan AI juga kita tidak menolak karena apa? Hal itu memudahkan kita menjalani kehidupan ini. Napa dua honahado nabui daud tasian Kisah Rasul 2 kehadiran Roh Kudus mempercepat. Kenapa Tuhan memilih momen Pentakosta untuk pencurahan Roh Kudus? Dang nasalasa lale memang disengaja do asaboha torop rojol Messi, adong sian Roma, adong sian Mesir, adong sian Libya, adong sian nakalan na asing. Sehingga pada saat mereka pulang, mereka pasti akan bercerita. Jadi nang sosaha apostelido petu Roma ngadong bari dari Tuhan Yesus isi. Nang sosaha do petu Mesir aka aposteli ngadong isi barita nih Tuhan Yesus. Sehingga kehadiran Roh Kudus pasti akan mempercepat segala sesuatunya. Jalat catatan marhite turpuk tahun didok mamuse marhua do haroron itu di perbadia di hita dison laho manupak saluhuna. Boy terjemah honokku dalam bahasa yang lebih sederhana, menjadi berkat bagi semua. Hurian itu hata nahina holongan mauliate madi dibata asing biru pate topate ati nangda dono mudo mauliate asing biru pani amat tahun. Bayak ko maju inang molo sarupa buhin amat taus sudi isi madong kamu mulakan non. Nah dia do amat tak kunaingin no mu mabingung mah mauliate mah. Mauliate madi debata asing-asing biru patta. Molo pala sarupa rupatta sudi amat toppe bingung itu rito guhon inate eta mulakin na kan. Tapi natta ni halakan. Mauliate mah. Di kodohonotta do tu debata molo meragam-ragam pehita. Molo asing-asing BP akan napinasat ni debata tu hita mauliate mah. Ay daw di bandara songoni hubereng dunganon tur kalakina dua ala istrinya isa dua cikan salah tarik duran nono ni narakwa ay sarupa ni anak taisan sarupa dibona anggo rupana dakku botol dakku bereng dena hona bukus do inat tai dua cikan
dia do neng tugun ni halakoni na tene dua na zongjongane na rakko kan ngayat tu si hamu nang sehudok kote mau lihat madi debata alam ragam-raga pita di bain aung panitia pembangunan kan itu alaya dong go si tupak pembangunan ulang sewatong alay sa ni halak bata ido molo sawau sip kan itu uben dulu merbedai pungwanina butamu do perbedaan di pungwanina piga di rezimmu sada do mau lihat mas sada ayong go pungwanina di rezim na tolu molo na sadaon manguluhon na dua na irang marminggu Dedo, molo giliran ni nasa daw manguluhon ni minggu na dua nai, dang marminggu, bahasa dang marminggu nari minggu ay madah acik tukul huina. Bahasa do acik tukul la unang palaro pungwanina manaruhon sosial latong kan. Kakola na tukulo do nang itaro sosial lah. Tapi saya acik ti. Urian itu hata na hinaholongan. Tapi walaupun kita beragam, satu hal yang diminta oleh firman Tuhan, mari kita saling menolong dan saling membantu. Amin. Tu jago do kuraman ni Jogja naking maredis kuraman ni Sukabumi yun iti. Tapi pa jago-jago ho kita rotusokan. Kira nong jago romerted ding tuhu tani halakon. Ala ni jalo hamu kurne itu no maksono sutung lupa hamu majalo kurne itu tabuhu bigi naking edenai bamulo dang bui songon desida minimal ba halaki tam esada bahi tapi esada tong esna sada STM misalnya manang na SMA tonggo sada esni di tahurian itu hatta mau lihat tema di debata kita berbeda-beda tapi biarlah perbedaan yang ada itu menyatukan kita semua alai ido nasomal apalagi kita halak Batak molos wau so nanti uban liling panitia pembangunan ni halak Batak aladang ibana ketua kan dungi diam, dungi ko nalapot tu jabuna subangan, apa yang ngagudangi baik kiurisan, nasu igerbangan na baik kiuris kan, bahasa dangi baik igerbangi salan non nama nuhor kopi ni akan naposoi kebitu si kiri mi kan, nalani dihita hurian itu hatta, maka mari kita saling menopang, saling mendukung, holas sada do tujuan na, ahai bain hasangapun ni debata. Kolani do tujuanna tiada yang lain adang-adong natagulut di Portibion mulai lihat kita merumur 70 tahun mau lihat di debata jala mulu meragam-ragam pihita mau lihat di debata jala sempurna do hita sudi uli-uli do hita sudi itu pa debata tang marasing-asing uli-uli do hita sudi itu pada debata jalai pada debata do ruang nigung tatutoro kadak tu gijang baik kan mau lihat mai Tuhan itu baik kok kamu maju mulai itu pada debata hamu ruang nigungmu tu gijang madu moloro uden kasu sama hamu moloro uden dungyong musehama hamu na hobi berenang patarbohama hamu berenang naing mulu tu gijang ruang nigung mau lihat tema di debata itu perbedaan yang kita syukuri neng mancung petaho igungmu manang napesek halai tutoru do ruang ni igung na kan dak tu gijang maka mari kita persembahkan semuanya itu untuk kemuliaan nama Tuhan asa sudehi tataruli pasu-pasu nasian debata ade mulia te do honot tatu bulat day kan itu ya do kau mulia te tu bulat day daw gereja munong gereja ni sio dan gereja ni bulat day yo be mo mulia te ma di bulat day ala ni alung gereja nami saru baru hita kami pi Sukabumi hodo ko kami do mulia te tu bulat day ala ni
Aung gereja nami Sukabumi tong doala ni bulat day ang gosong bulat day ang gereja nami Sukabumi gereja gereja nami hirahami na punasa ite gereja mulia ate matong nang di bulat day alam marhiti na sida adong inganat tamar parasaoran ngana maolon di tengah kota muloro hamu tu Sukabumi di pintu kota do hame dang di tengah songok kamu kami di ibebenei do hame molo di parada to ni halak bata katong si tiob do guarra suca harbangat do suka harbangan mahami HKBP Sukabumi molo betami hamudang boy hamu masuk. Kalau ini di hurian itu hatta hina holongan memang kita bermacam-macam diciptakan Tuhan tapi hanya satu tujuannya apa itu untuk kemaslahatan atau untuk kesejahteraan kita semua demi kemuliaan nama Tuhan amin kamat tado inat tapi kesongonido molo konseling au perkawinan itu rido dokon botohodo aha perkawinan perpaduan dua pasang mata itornik aha mau dua pasang mata on ma setelah binang da mau hudok pe mata si malolong munai kan bola do uben nai berek boy di berek kamu sudi sini lamari ngerti disutung songkahi amo kamat tauda mau lo gaur pe lamari papa ini patariki songoni si malolong munai akainai kan bola do bui bereng sudah isini lamari alai pedek do si malolongmu dan iboto hamu odong gang di ujungan wena holan masuk kamu tugang itor mudur do hamu jalan buntu torin tapi si malolong nami bawa kan sempit do hami mulai suruh hamu kaina ini hami mengeluli baju kan ikun husigati hami di sede tungipat tarik kom makan sur sarma musekan saya berma minang dah memang songonido perpaduan dua mata yang sempit dan jauh dengan yang lebar dan pendek untuk apa untuk membangun suatu rumah tangga sehingga hidupnya bisa benar-benar sejahtera tahu bahaya kiri dan kanan tapi tahu juga tujuan yang jauh di depan yang mau diraih ido nasonia tusennya kana poson waeng umbay na bawal manguli ika molo no yang manguli ya kahalak kita asing ni sinamok dah pelagi alaw ngedetong buru regar 100 juta in na kan ulu buru sitorus 150 juta in Dahil mabir kaduli-duli no yung manguli na sinamo na 100 dobe da kota jaon Sukabumi do beda Sukabumi harga ni gedung 20 juta dobe mulai son ngay kusta dia 200 na may sorra buruturus ate anak siwa 400 songonido hita semuanya kita berkumpul semuanya kita disatukan oleh Tuhan pada saat hari Pentakosta satu tujuannya untuk kesejahteraan kita bersama demi kemuliaan nama Tuhan. Alani mari kita semua bergerak unang-ong nahohom nolorong pe akape bangunan di Huriaon unang-ong nahohom nanti nga dohot tamu pature taman para rekami sidang gope ngasai giliremu moloi na anak kingan Priscilla ngasai giliremu pature taman dang dope aitor jamahamu matung ati unang doa ladang itu du sejuluon gabe ipasip nih halani mari kita bergerak bersama dan itu yang diinginkan oleh Tuhan dari kita. Kita bergerak bersama dan napalay ko tudu-tuduo sada-sada ay halak batakon na maulan si tuluk mata ni horbo muruk kan itu iya ni sindir dang yatusi di buado baenon halus ni dok dang yatusi iya molo ditudu muruk oh
lah pala songon ido apalagi do hono budulu ni toro pinna muse cibuado bainon karena itu marhite jamita unai ngajakon nahita ala ido karakterta ido ngoluta ido hita maka mari kita bergerak bersama dan dalam kebersamaanlah kita bisa meraih apa yang kita cita-citakan. Jalaodo nau maul di ngolu ni halak batak kebersamanon nang pe gudang punguata adong pungua marga saupu sa sedia do muse sahuta saha alai dak sedawon jang sapa kilalanon na maulanod dihita halak batak dak koto ngamu bena di Jogjaon nangono utada halak batak songoni dope bena si bata cik dorohak kemolain halak Yesus memberi makan 5.000 orang dengan apa hati dengan hari nang tahe 5 roti dan sisa berapa kenapa ada sisa alarang adok kalak bata kisina kan mekel lu deba alayawat cik dorohaku kenapa terberita mahalak batakon si buah plastikin naraku kan ahado plastikon manarihon narikot di diau aku tidak peduli dengan orang lain kan itu naingi turun mewinat tau debesian alpar kan sian alpar do turun hola sa ibene tu gedungi itori sedohi somangan do vizolma masuk tu plastik adong gujuk jauh songon di dangong rate ati nang dangong ati peling na siana pansa te mau lo siana alpar danga dong be anggo siana pansa dong do be begak dotong kan 5 gram ison 5 gram seberiba kan ison namuse 15 gram kan alai tong mar plastik nanti ingok ma mololau hotu pesta sada do jatahmu dang 2 molo mar pesta pegeri jauh sada do jatahmu dang 2 nanti Yesus tuk somal lebih tamar plastik sibata meili be mau lihat dongan nanti molo opung najolo mabuas si panganon sian pesta lubi na dui dia tung punani halak ibu ati sonare punani halak di buat alani dihita hurian itu hatahanan yang dohono disi kita adalah masyarakat yang sangat egois yang sangat memikirkan diri sendiri bahkan bisa tidak peduli dengan orang lain. Alai marhite jamita sadarion yang diajak kita buka hati, buka pikiran, buka wawasan, buka semua mari kita bergerak bersama itu. Hunang aladang dituduh, aladang disuruh gabe makohom, gabe tidak peduli, tetapi jamita sadarion mengajak kita mari kita dari gerakan hati bergerak bersama untuk kesejahteraan bersama sehingga nama Tuhan dimuliakan. Amin. Mari bergerak bersama. Apalagi zaman nuaingon molosong donganna maulma mengelului yakka narikok di nguluna dang bangga bisol manuaingon molong buruna holan dejebu cipatek konongkrong nama ilapuan cipata na holan nemiris iba mamereng songonondo kopi ni anak-anak harga 60.000 kan itu kopi ni bapak nar harga sedia do mang kan ini nama nuaikan pinereng matong anak-anak kuliah jauh kan nongkrong mesi harga ni kopi na 45.000 50.000 pinereng bapak na suka bumi minum kopi maksimum do harga 5.000 itu kopi na kopi hitam mate kopi kapal api na halai mana masan waengon tapi apapun itu semuanya naneng dohonon na siapapun kita bagaimanapun kita mari gerakan hati tangan pikiran jiwa kita untuk kesejahteraan bersama demi kemuliaan nama Tuhan amin martangnya maita ale Tuhan Jehovah mulia tema di horagam dohami di topaho
ragam do pardopahan nami, ragam do pikiran nami, ragam do golu nami, ragam do nadong dihami. Tetapi tentu saja keberagaman itu bukan untuk saling dipertentangkan, tetapi keberagaman itu untuk saling mendukung satu dengan yang lain, untuk kesejahteraan kami dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Alani pasu-pasu kami dan pungudison asarap kami paturehon, asarap kami pahehehon, rap kami membangun sehingga semuanya bisa berjalan dengan baik. Dan kami juga mensyukuri apa yang sudah Tuhan berikan bagi kami. Syukur atas keberagaman, syukur atas anugerah, syukur atas kasih dan semuanya, sehingga hidup kami benar-benar dipenuhi dengan sukacita. Terima kasih Bapa buat firman-Mu, terima kasih buat kebersamaan kami di Huriaun, terkhusus kami naros yang Sukabumi, dina mulak pehamian non homana madongani hami di pardalanan nami asa sonang suharibu-ribuan alai pasu-pasu mahuriam HKBP Yogyakartaon dohot sadok ruas ni huriam manang nadi dia pi mula-ulaun dota kayanakon na pinasahatmu asa toktong nasida di bagasan lasni rohana syakko sadarohana sida laho melanjutkan ulaun parheheon ama sadarohanami manupahi ulaun ni remaja sadarohanami laho manupahi ulaun ni kapembangunan sehingga semuanya bisa terwujud dalam sukacita. Hupuji hami mahole Tuhan ala dinggan nibasam sisa dosa nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita uhut mata pasahat peliatta ipar Sukabumi sonare dita sudi papungu pilihan ente dia unak kulas sada baik kamu pilihanmu sada A sada B dohot pilihan 2.
tangiang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang odo haruruan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa nama uli utus upasata memasian nani lehon mitu kami pilihan nami tu say jalo megabe uap na hucus di julum pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu kami asalam girgir kami mandok mauliat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan mula kami tugi untuk pangujunan palu amahami sian pangago pasu jala disodakon Tuhan di batama hamuna didopakon Tuhan di batama buhina Tuhan jala asi marohana midamu didopakon Tuhan di batama buhina Tuhamu jala dipasaur hon madamena tutodim Kudul mahita asa tabigi aka yana kota remaja. On pergi beno. Emak. Masuk mah yana kon nami remaja. Unang jo hita dong na marmulakan amang inang tung tatupahi majo akayana kota dilas ni rohana sida neng borhat mandapoton huria HKBP Semarang naeng
irim rohana sida akan atorasna kana tua-tuana sudi tah hita lahum manupahi nasida tua kahaporluan nasida. Semangat, semangat, semangat. Cek, cek. Iya, maju hita mang, maju hita. Amang inang maju hita. Dampingi aku selalu Tuhan, karena Engkau Tuhan Bapa kemuliaan, akan abadi hingga akhir zaman. Tabain B amang inang, tabain B.